pagi Bu, perkenalkan saya perawat Penny Cinta Lestari yang bertugas pada pagi hari ini. Di sini saya akan melakukan tindakan batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret di tenggorokan Ibu. Apakah Ibu bersedia? Baiklah Bu, sebelum melakukan tindakan saya mencontohkan terlebih dahulu. Tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, tahan 3 detik, batukan. Apakah Ibu mengerti? Mengerti. Baiklah Bu, kita mulai 1, 2, 3, tarik nafas, buang, tarik nafas, buang, tarik nafas, tahan, batukan. Kan dulu deh. Baiklah Bu, tindakan batu efektif sudah selesai. Jika Ibu perlu bantuan, Ibu bisa panggil saya di nomor telepon. Terima kasih Bu.